Wid itteffɣen ɣer lexla lweqt-agi, ttafen ibda ad imɣi leḥcic mkul amkan. Win yesɛan tmurt ur yettqellib ara leḥcic deg yiger-is, lameɛna yettqellib nneɛma. Kra n wagguren iɛeddan, afellaḥ yeffeɣ-d ad izreɛ nneɛma-nni deg wakal-is ikerrzen, imken d irden, neɣ temẓin, neɣ zerriɛa nniḍen. Daymi yefṛeḥ mi ara iẓer ibda ad imɣi, yettraǧu ass tamegra mi ara yejmeɛ lɣella ad tt-yerr ɣer lmexzen-is. Meḥsub akken i yella lḥal s win i yesḥefḍen awal Ṛebbi. Sidna Ɛisa, akken yeqqim yiwen wass ɣef rrif n lebḥer, ijmeɛ-d lɣaci ameqqran zdat-s. Llan gar-asen wid isennan bɣan ad slen i wawal Ṛebbi. Lameɛna Sidna Ɛisa, akken yerfed s wallen-is, iẓra afellaḥ izerɛen zerriɛa deg yiger-is, imekta-d am akken akal iqeblen zerriɛa ila d lmital ɣef wulawen n medden isellen i wawal Ṛebbi. Ur ɛdilen ara wulawen n wid ibedden zdat-s, am akken ur yeɛdil ara wakal deg-s isseɣlay zerriɛa. Gar lɣaci-nni, d tidet, llan wid ibɣan, yerna qeblen awal Ṛebbi s lefṛaḥ. Lameɛna yeɛqel llan aṭas diɣen ibɣan kan lxir sɣur-s. Drus ayagi, mi d-inejmeɛ lɣaci am agi, Sidna Ɛisa yefka-yasen akk aɣrum ad ččen, imi lluẓen, ɛyan. Dɣa iffeɣ-d lexbar, slan medden akk. Aṭas i d-yusan ɣur-s iwakken ad qeblen lḥeqq-nsen. Inna-yasen, mačči alaxaṭer teẓram leɛlamat i yi-tettqellibem, lameɛna imi teččam aɣrum terwam. Ur xeddmet ara ɣef lmakla ifennun, lameɛna ɣef tin ara idumen i tudert n dayem. Bunadem ur ittqewwit ara s uɣrum kan, lameɛna s mkul wawal i d-iffɣen seg uqemmuc n Ṛebbi. Imi Sidna Ɛisa, mi yeẓra lɣaci-nni zdat-s, iɛqel ssebba ɣef i d-yusan. Yeḥka-yasen lmital ara ten-isfehmen lḥala n wulawen-nsen. Win iqeblen awal Ṛebbi deg wul-is, am akal iqeblen zerriɛa. Am akken zerriɛa tesɛa deg-s tidert ara yefken lɣella di lweqt-is, akka i awal Ṛebbi iddren, yesɛa tazmert ad yerr bunadem i t-iqeblen d aḥeqqi yettaqi. Ataya lmital i sen-iḥka Sidna Ɛisa, inna-yasen, ẓret afellaḥ-nni akkin, izreɛ zerriɛa deg wakal-is, kra deg-s ad yeɣli deg ubrid, ad ittwaɛfes, ad iqqur. Dɣa ad d-asen ifrax ad t-ččen. Kra nniḍen ad yeɣli ɣef rrif n ubrid, anida ṭṭuqqten idɣaɣen, ulac akal aṭas. Zerriɛa ad tuɣal ad temɣi bihenfi. Lameɛna, mi ara yeqwi yiṭij n tefsut, neqla ur nesɛi ara iẓuran, imi ulac akal aṭas, ad tuɣal ad teqqur. Kra n zerriɛa nniḍen ad yeɣli gar isennanen d ucikaw, d isennanen i iǧehden ɣef neqla ileqqaqen. Dɣa mi ara temɣi neqla, isennanen ad tt-ɣemlen. Lḥemdullah, ad yili win ara yeɣlin deg wakal lɛali. Wagi ay d lmufid i win izerɛen zerriɛa, win yebɣan tamegra lɛali. Tinna ad tefk aṭas, yiwen uɛeqqa ad yefk 100, wayeḍ 60, wayeḍ 30. Attaya lmeɛna n lmital-agi. Akken i kun-sfehmeɣ, zerriɛa d awal Ṛebbi. Inǧil i teḥsisem mkul ddurt ɣef nnuba-agi. Akken i tsellem, kul yiwen deg-wen tqeblem awal-nni. Am akken akal iqbel zerriɛa. Beṣṣaḥ, am akken ur yeɛdil ara wakal, akkenni ur ɛdilen ara wulawen-nwen. Acḥal yesɛan ulawen iqquren, am ubrid ittwaɛefsen. Mi ara tsellem i Inǧil, ulac amkan deg wulawen-nwen fell-as anida ara imɣi. Dɣa ittas-d cciṭan, am ifrax deg igenni. Itekkes awal-nni deg wul. Itekkes-it deg wul yugin ad t-iqbel. Imi ur t-yefhim ara, imiren bunadem-nni ur iceffu ara fell-as merra. Kunwi iḥessisen, acu ɣef tḥemmlem nnuba-agi? Imken ssebba ɣef i tceɛlem lpust mkul tlata ɣef 9 deg yiḍ, mačči ɛla xaṭer tḥemmlem Inǧil, lameɛna tferḥem ad tsellem i tameslayt-nwen deg tmurt ibeɛden. Neɣ ɛejben-awen timucuha ay tsellem. Ḥadret iman-nwen. Ur ɛefset ara tidet ilan deg Inǧil. Ma tesɣarem ulawen-nwen fell-as, ila lxuf fell-awen. Ittwakteb, anta d lɛaquba iweɛren i yuklal win iɛefsen s iḍarren-is mmi-s Ṛebbi? Inu ttɛar, d nekk ara ikafin i d-inna Ṛebbi. D lḥaǧa iweɛren ad yeɣli walbeɛḍ deg ifassen Ṛebbi lḥi. Amek ara nmenɛa ma nɣeffel ɣef leslak ameqqran am agi? Ur ɛefset ara zerriɛa deg wawal Ṛebbi ittuzerɛen deg ulawen-nwen. Zerriɛa yeɣlin deg umkan iḥesmen, ittili am awal Ṛebbi ikeččmen deg wul n bunadem i t-iqeblen s lefṛaḥ. Lameɛna ur yesɛi ara iẓuran deg iman-is, ur ittduma ara. Mi mi ara d-yas ḍiq neɣ aqehher, neɣ ɣef ddemma n wawal-nni, ad yaf deg-s ssebba uɣluy. D awal lɛali i d-yenna Naṣer, deg-s aṭas n lmeɛna. Dɣa yebda ad iḥekku ayen yesla i wiyeḍ. Nutni ur ḥemmlen ara Inǧil. Wah a Naṣer, tumneḍ awal-nni? Tqebleḍ ɛni? Deg leɛnaya-k, ur teẓriḍ ara d awal n lkuffar diri-t? Dɣa Naṣer iṭṭef aqemmuc-is, ddurt akkin, mi yeẓra leḥbab-is di lqahwa, ṛwan taḍsa fell-as. Naqla nnig wawal Ṛebbi i d-imɣin deg wul-is, yuɣal iqqur, amzun iwet fell-as yiṭij iqwan. Mi s-iɛjeb kan awal-nni, ur t-iqebbel ara s wul-is, yuɣal iṭṭixer fell-as. Weɛren isennanen, zerriɛa ara yeɣlin gar isennanen d awal Ṛebbi ikeččmen deg wul n bunadem, idebdben i ccɣel n ddunit. Aseḥḥar, lɛeb, tissit, lxedɛa, rrbeḥ. Leḥwayeǧ am igi, ɣemlen awal Ṛebbi deg wulawen n medden, ttarran-ten mebla nnfeɛ. Awal Ṛebbi ittuzerɛen deg wakal lɛali, ikeččem wul n bunadem i t-ifehmen, i t-ibɣan. Dɣa iqbel-it s lefṛaḥ, ɣas ittuḥqer gar wiyeḍ. Bunadem iqeblen Inǧil, ad yaf lbaraka di tikli-ines, ad yerr lfakya lɛali ara yuɣalen lbaraka i wiyeḍ. Ḥassiset i cchada-agi sɣur yiwen waɛrab. Yenna-d si zik aṭas n ddyan ilan di ddunit, kra deg-sen ṣeḥḥan, kra deg-sen xaṭi. Ila ddin imasaḥiyen, ddin inselmen, ddin udayen, ddin andu, ddin n Buda, llan igad nniḍen iɛebden iṭij. Yenna-d umexluq-agi, nekk luleɣ di lfamilya itebɛen ddin inselmen. Sɛiɣ xemsa watmaten, yiwet uletma, d nekk ilan d amenzu. Ɣriɣ swaswa, sɛiɣ ayen i ḥwaǧeɣ di ddunit-iw, imi baba mačči d aẓawali. Txuṣṣ-iyi kan yiwet lḥaǧa, ur sɛiɣ ara lefṛaḥ. Ur zmireɣ ara ad leɛbeɣ s warrac nniḍen. Mkul lǧemɛa, ruḥeɣ ad ẓalleɣ nekk d baba. Saɛa saɛa sliɣ i wid ittṣubbun ddin n wiyeḍ, lameɛna iwqeɛ-iyi lmeɛna. Ɣur-i 14 n ssna lweqt-nni, imiren ɛeddan iseggasen rbeḥ lebrevi. Ulama aṭas n leqraya i sɛiɣ. Lweqt mi stufaɣ, ḥemmleɣ ad ḥessiseɣ i lpust, s taɛrabt s tefransist. Akken ay d lmektub-iw, yiwen yiḍ ḥessiseɣ i Inǧil. Duqseɣ, ɛni Inǧil d awal inselmen? Ilaq Lquran fell-asen. Ulama ur yi-yeɛjib ara ayen i selleɣ, mkul ddurt yessefk-iyi ad ceɛleɣ lpust lweqt-nni ad rnuɣ. Uɣaleɣ zeɛfeɣ. Ketbeɣ-asen i wid yettɛeddayen nnuba-nni, nniɣ-asen ayen yellan deg wul-iw. Ceyyɛen-iyi tabrat, rnan-iyi tektabin yessefhmen akteṛ abrid n Sidna Ɛisa. Akken qqareɣ deg-sen, uɣaleɣ fehmeɣ lḥeqran ay sɛiɣ zik i Sidna Ɛisa iṛuḥ-iyi. Ḥefḍeɣ aṭas ɣef lmaḥiba, lɛafu, lakked d tudert n dayem i d-ittak Sidna Ɛisa i yigad i t-iqeblen. Ssneɣ deg wass-nni belli d ṣṣeḥ Sidna Ɛisa yemmut, ifka idammen-is i wakken ad iyi-isellek seg leɛquba n Ṛebbi. Uɣaleɣ umneɣ ula d nekk. Laman ay ufiɣ deg Sidna Ɛisa ibeddel ddunit-iw merra. Tura sɛiɣ lefṛaḥ, iṛuḥ-iyi lmizariya i sɛiɣ zik. Imiren ul-iw yeččur s lɣucc d ixemmimen n dir. Lameɛna ixemmimen-nni ruḥen, imi umneɣ Sidna Ɛisa yemmut, i wakken ad ten-ikkes. Tura ssutreɣ i wid ilan d Waɛraben, i win ilan Leqbayel diɣen, ad amnen s Sidna Ɛisa, i wakken ara afen lefṛaḥ d tudert n dayem. Kulci yettwaf di lmaḥiba. Lmaḥiba ikemlen tessufuɣ lxuf diɣen. Sidna Ɛisa yedder, yettraǧu ad neqreb ɣur-s ad nendem. Awfan testufam ad teɣrem awal Ṛebbi, ad tfehmem iman-nwen tidet yellan deg Inǧil, ur ttekklet ara ɣef wayen i qqaren medden. Ataya cchada n yiwen waɛrab yufan lefṛaḥ d lehna deg Sidna Ɛisa, imi iqbel Inǧil deg wul-is. Amezwaru wul-is ila am ubrid iqquren, ur yumin ara. Imiren ixemmimen n dir ɣemlen awal-nni arma ur izmir ara ad yaf deg-s nnfeɛ. Yerna ayen i qqaren medden yeswa aṭas ɣur-s, lɛaddat i yennum diɣen. Lameɛna mi d-iqelleb tidet iman-is, iɣra Inǧil iman-is, imiren yufa deg-s lɛafu, lefṛaḥ d lehna ur nettwaf ara di ddunit. wass, Sidna Ɛisa yenna-yasen i ṭṭulba-s: "Kunwi teqqarem mazal rebɛa wagguren ɣer tamegra. Lameɛna nekkini qqareɣ-awen, refdet wallen-nwen, muqlet iɛerqyab, atnaya d imellalen ayagi wejden i tamegra." Sidna Ɛisa ihedder-asen s lmital, alaxaṭer yebɣa ad ten-issefhem belli teqreb-d tamegra Ṛebbi. Daymi ittkel ɣef wid i t-iḥemmlen, ad zerɛen zerriɛa, ad sḥefḍen ayen ilan deg Inǧil. S lmeɛna, ayen nesɛedday nnuba-agi kul ddurt, alaxaṭer Ṛebbi ittkel fell-aɣ, ilan d ifellaḥen-is, ad nezreɛ awal-is deg wulawen n medden, iwakken mi ara tfak ddunit, ad tili tamegra lɛali deg wulawen n wid iqeblen Sidna Ɛisa am umsellek-nsen. Ṛebbi ad ten-iqbel di lmexzen-is, di lǧennet i dayem. Ddula igenwen tettemcabi ɣer bunadem izerɛen zerriɛa lɛali deg yiger-is. Lameɛna mi ṭṭsen medden, yusa-d aɛdaw-is, izreɛ aqullab di yirden, dɣa iruḥ. Mi d-imɣi nneɛma, terra-d lɣella, aqullab iban diɣen. Iqeddacen n bab uxxam usan-d, nnan-as: "A Sidi, ɛni ur tzerɛeḍ ara zerriɛa lɛali deg yiger-ik? Amek arma ila aqullab?" Iǧaweb-asen: "D aɛdaw i t-ixedmen." Anfet-asen ad gmen sdukli ar tamegra. Di lweqt tamegra, ad asen-iniɣ i yimeggaren: "Qelɛet uqbel aqullab, cuddet-t s tadliwin ad t-sserɣen, lameɛna jemɛet irden deg lmexzen-iw." Ṛebbi yettaǧǧa-asen i ddyan n ẓẓur ilan am aqullab ad mɣin di ddunit, lameɛna yesnet ass aneggaru, ass tamegra-ines, ddyan-nni d wid akk i ten-itebɛen ad ttuḍeggren ɣer times. Sidna Ɛisa ikemmel lehdur s imeslayen-agi: "Win yesɛan imeẓẓuɣen i tmesliwt, ad isel." Laman yettas-d s timesliwt lexbar, lexbar yettas-d deg wawal n Lmasiḥ.